Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак алахәылацәа реилатәара мҩаԥысит, уи аҟны Аполлон Шьынқәба ииҳәаз иақәыӡбеит. Афымцамч цәаҳәақәа изакәанымкәа аҽрымадара аанкыларазы аҭыԥантәи аоперативтә штабқәа аԥҵахоит. Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иӡырган Манана Кәакәасқьыр-ԥҳа авторс дызмоу ашәҟәы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иаарту ашәҟәы иҩит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ихьӡала. Ахәҭак ахь ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп. Ҳаамҭазы Аԥсны имҩаԥысуеит алхратә кампаниа. Уи иалахәуп абиԥараҿы акандидатцәа. Дара зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш анҭыҵгьы ирдыруеит. Аҭакԥхықәра злоу Аԥсны жәлар ринтересқәа зыхьчо политикцәоуп. Аԥсны ахадарахьы иқәгылоу акандидатцәа зегьы аӡәык иеиԥш Аԥсни Урыстәылеи риашьаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиареи иара убас рырӷәӷәареи иадгылоит. Убри аамҭазы агәҭынчымра ӷәӷәа ҳазцәырнагоит Урыстәыла амассатә информациатә хархәагақәак еиҿыркаау аполитикатә еиҿыхарақәа. Ҵаҵӷәыда ишьақәдырӷәӷәоит Аԥсны ишыҟоу убас еиԥш мчрақәак Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа реиқәырҟьара иашьҭоу. Урыстәыла иатәу иатәыму ҳәа акандидатцәа ршара ииашам агәаанагара ԥнаҵәоит ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Уи иалшоит Аԥсни Урыстәылеи реиҩызара аицәатәра. Аԥсны жәлар ианакәзаалак аҭакԥхықәра ӷәӷәа аадырԥшуан аусеицуратә хыдҵақәа рганахьала. Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда раԥхьатәи амшқәа инадыркны ҳара ҳџьынџьуаа хацәнымырха ирыхьчоит аурыс идунеи. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, абарҭқәа инарымаданы аҳәара ҟасҵоит, шықәсы рацәала ишьақәгылаз Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа еицәазтәу апроцессқәа ралмыршаразы ганрацәала ацхыраара ҟашәҵаразы ҳәа азгәаҭоуп Валери Бганба Владимир Путин изишьҭыз иаарту ашәҟәаҿы. Аибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, абыргцәа рхеилак алахәыла Аполлон Шьынқәба акандидатцәа руаӡәы иԥылара иазкны Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысыз алхра аламҭалазтәи аиԥылараҿы иҟаиҵаз аҳәамҭа агәаҭара нап анаркит атәыла апрокуратура хада. Агәаҭараан Аполлон Шьынқәба ицәажәара аҵакы азинтә хәшьара аҭахоит. Афымцамч цәаҳәақәа изакәанымкәа аҽрымадара аанкыларазы аҭыԥантәи оперативтә штабқәа аԥҵахоит. Имҩаԥысит афымцатә шәарҭадаразы оперативтә штаб аилатәара. Уи мҩаԥигеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Аиԥылара аартуа, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҳәеит, жәабранмза алагамҭазы Аԥсны лашарада иаанхарц шалшо. Иара иазгәеиҭеит, Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы иҭало аӡы миллион кубометрак аҟынӡа ишыҟоу. Убри аан аӡеизакырҭа 7 миллион кубометрак ахархәара амоуп. В сутки потребляем где-то 7,5 миллионов. Так, вот, и считайте, что 6 миллионов это приходится на переток с Российской Федерацией. Это может привести к тому, что мы уже в начале февраля можем оказаться без электроэнергии, то есть закончим этот переток гуманитарный, который они нам поставляют с декабря месяца. Поэтому нам необходимо очень серьёзно усилить нашу работу. Аԥсны аганахьала аицәажәарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп Урыстәылатәи афымцамч еилахәыра Интеррауи дареи афымцамч аашьҭра аҿҳәара ацҵаразы. Абри атәы иҳәеит афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба. Иара иажәақәа рыла, иаанхаз асоциалтә фымцамч азхаӡом жәабранмза зегьы атәыла фымцамчла ҳаиқәыршәаразы. Ишәгәалаҳаршәоит, Урыстәыла иаанашьҭуа алашара жәабранмза 10-нӡа ахә шахшәаау. Урыстәылантәи хәыда-ԥсада иҳауз афымца иҳазхоит иахьа ҳазлацо ала, амза 15, амза 17, февраль аҟынӡа, аха убри инамаданы аилацәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, иаҳзымхо афымца иарбан аамҭоу, иарбан хәыԥсоу иахаҳшәаауа, убри зегьы аилацәажәарақәа цоит, иҳаӡбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны алашара ахәԥса ахызшәаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 48% ртәоит 100 рҟынтәи. 2023-тәи ашықәсазы ари ахыԥхьаӡара акырынтә еиҵан. Иҳаҩсыз ашықәсазы аиуристтә хаҿқәа рахьынтә 88% иршәеит, хаҭалатәи ахаҿқәа рҟынтәи 27% ҟалеит алашара ахә ахызшәааз. Уи алҵшәа бзиоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, уи даараӡа имаҷуп. 48% в среднем иаҳҳәозар, изшәу ауаа уи даараӡа имаҷуп. Уи аус адаҳулоит, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ашәҟәы ианҵаны иҳамоуп, ишьақәырӷәӷәаны. Раԥхьаӡа иргылан уи абри счётчик ҳәа, асчётчикқәа рықәыргылара аус адаҳулоит, нас абиллинг система ҳәа изышьҭоу аекспертцәа аус адырулоит, убригьы ахыркәшара иаҿуп. Абри зегьы анеиҿкаахалак, алҵшәа ҳанаҭоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳазыԥшуп, иара аҷкәынцәа аус адырулоит. Амаининг аппаратқәа рганахьала Џьансыхә Нанба излаиҳәаз ала, ажьырныҳәа мза иалагӡаны аамҭалатәи аҵәахырҭахь инашьҭуп ауааԥсыра ирымхыз 18 инреиҳаны аппарат. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал излеиҳәаз ала, иаҳхысыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы Урыстәылантәи иҳауа афымцамч азы 240 миллион мааҭ ашәеит Амшын Еиқәа афымцамч. Убри аан, иазгәеиҭеит ажьырныҳәа мза мацара иалагӡаны афымцамч ахә ахызшәаауа ауааԥсыра акырӡа ишеиҵахаз. С 1 января, значит, республикой было потрачено 207 миллионов 186 тысяч киловатт-часов. Это данные на 25 число. Это с перетока, только с перетока? Нет, нет, это общее потребление. Да, общее, значит, 38 миллионов практически мы получили со стороны Ингур-ГЭС. 163 миллиона 800 тысяч получили со стороны Российской Федерации. И 5 миллионов 355 тысяч киловатт-часов — это то, что дала нам Сухум-ГЭС. Вот, итоговая составила 207 миллионов. Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы Амшын Еиқәа афымцамч иатәу афымцамч ҳақәа изакәанымкәа рыҽрымадара аҿагыларазы аҭыԥантәи аоперативтә штабқәа аԥҵахоит. Уи азы адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Адокумент хықәкыс иамоуп изакәанымкәа акриптовалиута арҳара иаҿагылоу аусқәа рырӷәӷәара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак алахәылацәа реилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны аиԥыларақәа руак аан Аполлон Шьынқәба ииҳәаз иақәыӡбеит. Аԥсны Ахада иалхрақәа рыламҭалаз ҳмилаҭ рҳәоу еиқәшәара, реилибакаара гәцарак рыла иазнеилатәуп. Аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы абыргцәа аҿырԥштә бзиа аадырԥшлароуп, досу иажәа раӡазароуп, ажәлар рҟәыӷареи реихаҵгылареи еиҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит аилатәара алахәылацәа. Абри ҳҿар идҳарҳауа закәи, уара? Аҿар идаҳырбо уажәы, уи ала аԥсҭазаара аԥхьаҟа ицару, уара? Ақәылашьа дҳарбозар, ашәԥшышьа дҳарбозар, абџьар шьҭыхшьа дҳарҵозар, ари азоума ҳара, уара, ҳҿар заҳааӡо? Насгьы абџьар аӡбахә ҳҳәартә ҳаҟоума, абра итәоу ижәдыруеит, уара, ҳара абри Аԥсны ахҭысқәа иҟоу. Аӡбахә злаҳҳәои, уара? Ажәлар иреиӷьу ауаҩы, Кәтол ақыҭа ииз иааӡаз, ажәлар ирыхәоз, ажәлар ирзааигәаз, ажәлар ирыдгылаз, уԥсы иузалымхуаз ауаҩы, машәырла убригьы убыс иҟамлеи. Уи ашьҭахь хҩык, Жьиаа ҩыџьа, Кәыҵниаа, абри ахҭыс уазхәыцыргьы абџьар аӡбахә злоуҳәари, уара, абжьы ҳазҭагылоу аамҭаҿы? Абри сгәы иалаԥсар урҭқәа слышьҭаӡам, Ҷлоу длакылсын, иуаажәлар дрылагылан, абри ииҳәазы изеицәааӡои, Ҷлоуаа ҳакәым, итәаз зегьы ргәы иалоуп. Уа изымҳәаӡеит, ауаа ус иҟоуп. Ари иануҿаԥшуагьы рҳәаӡом, ндәылҵлакоуп нас ацәажәара ианалаго. Ари аҩыза иаҳзымдыруа аӡәы иҳәар, уиаҟара угәы ухьуам. Аха ҳара иаҳҭаху, ҳжьы иалҵыз, Ԥхьынаа сара саншьцәа роуп. Иара Думаа дырзааигәоуп. Аишьцәа реиԥш бзиа ҳаибабоит, аха абри иҳәеит ҳәа абас иансаҳа, уаҳа аҭахымкәар сгәы иалоуп. Ари асӡа ҳцалар, апрезидент даҳгәамԥхар, ҩыџьа-хҩык ааилатәаны, дара ишырҭаху ирыӡбо, ари ас ҳаԥхьагьы амҩа иқәло, убри иазхәыцуа ҳхы нанагартә абас избоит сара. Ари иара имҳәар акәын, иара ихәҭаӡамызт аҳәара. Аха иалҵит, ишԥаҟауҵо, ҳаԥхьаҟа ихы ириашоума, егьиума, иаԥхьаҟа уи нас уи афырхаҵа ҳәа Аԥсны иадыруа, аџьабаа ду збахьоу иоуп. ирманшәалап ҳәа сгәы иаанагоит, абызшәа зегьы абзиара шәзыҟалааит. Наоборот, џьара ҭыӡшәак ахоу Аполлон иажәа акраҵанакуан, акраанагон. Са усазҵаар, сгәы снархьит Аполлон иҟынтәи абри, аха идтәалазгьы аӡәы ус умҳәан, уаакыл ҳәа аӡәык жәак иеиҳәазгьы ауаҩы данцәажәо, зеизарак аноу ус умҳәан ҳәа аӡәы акака иабаҳҳәоит, уигь ҟамлеит, уигьы аҭыԥ амоуит, абра абыргцәа шәыхшыҩ, ҳара зегь ажәлар рацәа ҳауп, ишьамхысҭаз уи еишьароуп, иҵакыроуп, иџьабаауп, ԥсыуала ихынӡа, аҭыԥ ахынӡамоу аҭыԥ аҭан убыс ҳахцәажәарц. Ауаҩы дызқәымшәо егьыҟаӡам, аха ари дақәымшәар акәын. Аԥсуа ихымҩаԥгашьа 15-нтә аахыс егьырҭ амилаҭқәа рхымҩаԥгашьа иалаҩашьомызт. Аԥсны ахадарахьы инеирц зкандидатурақәа ықәзыргылаз зегьы пату рықәҵатәуп. Ажәлар рыбжьы зырҭо закәанла инапынҵақәа рынагӡара днеиртә алшарақәа изаԥҵатәуп. Уи ҳмилаҭ рхеиқәырхаразы ихымԥадатәиу мҩоуп ҳәа ргәаанагара рҳәоит аиҳабацәа. Ҳара ара ҳаиҿагыланы ҳнеибарҵо ҳәа акәӡам, иахьатәи ицақәо убыс еибырҳәеит инеины, Аполлон Думаа дрыдгылан, убра игылақәаз шәаазар акәхап, ауахәамаҿ инеима, уаҵәы ҳаиааима, ани дцама, ари дцама, абри ҳазқәа ҳаҟәыҵны, аҽеибахыхра ҳаҟәыҵны, ицо ҳивагыланы ԥхьаҟа ҳгоит. Ушьҭа абни ашьҭахьтәи усқәа ҳарҿытлар, абри аԥхьатәи ус ҳзыҟаҵома, иаҳзыҟаҵаӡом ҳәа сгәы иаанаго. Сара Аполлон аума пату иқәысҵо, ииҳәаз абџьар шьҭаҳхыр акәхаргьы шьҭаҳхроуп ҳәа акәӡам ишиҳәаз. Абџьар иҵәахны ишәымоу акәацыр ижәганы, убыс ҳаҿагыланы мчыла ицоит, акгьы изааӡаӡом. Аԥсны дафырхаҵоуп. Афильмқәа рҟны иҿиахьеит, иҟеит, акандидат наукоуп. Ну, ицәгьоуп ҳәа сара ахаан исызҳәом. Егьирахь иакәым изиҳәаз, абра дҳамазҭгьы изилҳәеи, абри ззыҟоузеи ҳәа сара сиазҵаауан в первую очередь. Сара абас сыԥхьаӡоит, хәҩык акандидатцәа ҳамоуп, инеилакгьы ҳныҟәыргартә еиԥш иҟоуп. Дарбан узихсу уара? Дарбан, значит, Аполлон дхагахеит ҳәа ижәдыруаз, я не знаю, значит, я не представляю, как он может стрелять на меня, на тебя, на второго, третьего. Он не может этого сделать. Аха имҳәар акәын, ианиҳәа, ҽазны иумҳәан ҳәа иаҳҳәап. Убри ҟамларц азыҳәан, давайте, значит, ҳнапы ааикәыршаны, иакәым зҳәаз, иакәым шиҳәаз иаҳҳәап. Уажә Аполлонгьы ишьҭахь игылоу шьоукы ыҟазар акәхап, партиак ыҟазар акәхап. Значит, ҳажәлар иаҿаҳаргыло, иабаҳҭаху ҳара, уара, иаҳҭахӡам ҳара убри заҟаҵара. Ауаа ианыҳамҩаԥырц азыҳәан еиҭах исҳәахуеит, егьырҭ араионқәагьы алырхтәуп. Абыргцәа зегьы бааргьы рхаҭарнакцәа. Убра арезолиуциа шьҭыхтәуп, амала акандидатцәагьы ааган ахәыгьы рахәатәуп. Баба, шәгәы иҭои? Шәара уа итәазгьы шәаргьы егьахышәымҳәааит. Демократ ҟазшьала, мҩала авыборқәа мҩаԥаҳго, мамзар абџьар кны ҳаибашьуама ҳәа ҳразҵаап. Иҭахым абри зыҳәара. Иахьа алхрақәа ҳамоуп, пату ҳашьҭибахны, аӡәы иус зыӡбаша абас ажәлар ҳаидгылароуп, иахьатәи аамҭа аӷа игәырԥсаа ҳамҵароуп. Сара абзиа иҳәеит ҳәа сҳәаӡом, иаҳҭаху аидгылароуп. Командак ҳадгылар, дасу изиҭаху иара иҭоит, абжьаҭира ҟамҵакәа ҳашьҭибахуан, абри ҳашьҭибахыроуп, ҳаидгылароуп аҷкәынцәа зегьы, Анцәа бзиа шәсааигааит еизга. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак алахәылацәа реилатәара ахыркәшамҭаз ирыдыркылаз аӡбамҭа атәы рҳәеит, урҭ русура иаԥырхагамкәа адәахьы иԥшыз ауаажәлар рхаҭарнакцәа рҿы инеины. Убыс иҳаӡбеит. Ари Аполлон ииҳәаз ажәа Очамчыра амацара иаҳтәӡам. Аԥсны зегьы иатәуп, ус ами? Ҳара Аԥсны адыррақәа рыҭаны, уаҵәы ашьҭахь азы Аҟәа ҳаиқәшәоит, убри ҳаӡбоит азин ҳашәҭозар. Ҳара еизоу абыргцәа ҳауп, ижәдыруазаап. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа архитектура. Абас ахьӡуп Манана Кәакәасқьыр-ԥҳа авторс дызмоу ашәҟәы. Иара аӡырган Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Ашәҟәы ианылеит 1920 шықәса инаркны 1955 шықәсанӡа асовет аамҭазтәи ҳаҳҭнықалақь архитектура. Уажәраанӡа аиԥш зеиԥшу ашәҟәы аӡәгьы иҭеимыжьӡацызт. Анализ рызуп ари аамҭазы ицоз аргыларақәа, ирыдҳәалоу афактқәа. Аҭоурых ҭҵааны архив ахархәара амоуп ашәҟәаҿы. Ианылаз аматериалқәа рахьынтә игоуп Аԥсны анҭыҵгьы иԥшааз. Ашәҟәаҿы ахархәара амоуп Анзор Агәмаа иархив аҟынтәи афотонҵамҭақәа. Иахьатәи амш азыҳәа изыраҳго ашәҟәы автор Манана Кәакәасқьыр журналистк лаҳасабала лыԥҳәуп, аха ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы аус луеит лҵшәа бзиала. Абри атема анышьҭылх, аҟазара ҟәшаҿы аинтерес хымԥада ицәырнагеит, даараӡа деигәырӷьаны аҟәша аиҳабы Алла Аслан-иԥҳа Оҭырба илыдылкылт. Уи иарбанзаалак иҿыцу атема аҵарауаа рхеилакны ишьақәҳарӷәӷәоит. Анаҩс ҳхы неилаҳкын, ус сҳәеит, атема иуадаҩу темоуп. Ақалақь аҩныҵҟа игылоу иеиқәханы иҳамоу абаҟақәа рҿахәы рҳәоит, ҳақалақь аҭоурых аадырԥшуеит. Убри азыҳәа зеиԥш ҟамлогьы ыҟам, даҽа шықәсык ацҳҵап, ҳнахап ҳәа убыс еиԥш иаҳҳәеит, аха лара автор лхаҭа макьана иламҳәаӡакәа. Автор илаҳҳәеит дааганы излауадаҩу ала, избанзар хықәкы хадас илымаз убри акәын, акьыԥхь збахьоу журналқәа, газеҭқәа, уи мацара азхаӡомызт, анҭыҵ ицаны иԥшаатәын. Лара журналистк иаҳасабала анаҩсгьы ақалақьгьы бзиа илбоит, иарбанзаалак аҭыԥҳацәа аԥшӡара рыла иаҳа иҵашәоит азы, уи агьама лыман лҿыналхеит, насгьы иԥсаҭа шкәакәахааит Анзор Аугәмаа дызҿыз, иҭиҵаауаз лымҵаҵаны ибзиаӡаны иҭылҵааит, уи анаҩс иазымхоз ахарҭәаара аганахьала. Аиаша сҳәап, ларгьы хықәкы хадас иҳамаз деигәырӷьан илыдылкылеит, уи уахгьы-ҽынгьы абри азҵаара анагӡара ишақәнаго еиԥш даҿын. Ленинград ақалақь афашисттә блокада аҿынтә ахы ақәиҭтәра 81 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны иаатит аволонтиортә корпус Жәларбжьаратәи ацентр. Уи мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵаратә музеи аҿы. Лымкаала араҟа ари арыцхә азгәаҭара аԥшьнагеит аволонтиорцәа ҿарацәа ргәыԥ. Асасцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атема иазкыз афотоцәыргақәҵа иахәаԥшит, иара убасгьы Боча Аџьынџьал авторс дызмоу аԥсуа еибашьцәа Ленинград ахьчаҩцәа захьӡу ашәҟәы рыдигалеит. Аԥснынтә Ленинград ахьчара иалахәын 600-ҩык инареиҳаны. Урҭ рыбжьара иҟан атанк ныҟәызцоз аԥырҩцәа, ашьаҟауаа, амшынуаа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәамза 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом, уахынла 5, 6 градус, ҽынла 9, 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.